Non ti nascerò, sempre tu sei sarò, e non importa se, non ti nasce e vai, unico vuoi e c'è, non ti non vai. Non ti nasce, non ti nasce, ma non ti nasce. manca poco manca poco manca poco grande Magnal questo è apparato oh fallo vai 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 teo vai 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 non c'entriamo mai non c'entriamo mai teo sbagliate troppi gol sbagliati stasera ragazzi rischi di subirlo via vai vai FALO GO E non importa se Il mio figlio è il guai, l'unico amore è sempre, ma non ne dico mai. ... Ho tanto lavoro e ti possiamoguci e te, io non ti caccerò, sempre con te sarò. E non importa se il soggetto è il guai, l'unico amore è sempre, Pallo! Mamma mia manca poco, stiamo attenti per favore, via, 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 sta cazzo di palla! Pagliare! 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.